Nyob zoo kuv ib tsoom phooj ywg nej nyiam saib, nej mloog kuv cov lus no, txawm hais tias muaj lo twg tsis raug thiab lo twg yuam kev los zam txim pub na. Cov phooj ywg nyiam saib kuv muaj li 10 tawm nyuag leej 30 tawm nyuag leej xwb, txhua phaj kuv yeej muab kuaj xyuas. Vim tias kuv tsis yog ib tug neeg nrhiav plaub nrhiav ntug, kuv ib phaj twg kuv yeej sau ib co ntawv rau tshawb pom xwb ces paub tab kawg los mas, ces tsis nyiam saib ntag hos. Rau qhov kuv sau qhov thib npas nyab, lus ceeb toom, yog koj yog neeg zoo txhob tuaj sau ntawv no rau ces txhob xav sau ntawv ces muab qhov ntawd xauv koj tes koj taw tas lawm ces koj tsis nyiam sau ntawv lawm ces koj tsis nyiam saib los tsis ua li cas. Tab sis nej cov phooj ywg, nej saib kuv cov lus no, kuv cov lus no tsis yog lus tua maum cuam daj os, tsoom phooj ywg uas nyiam saib. Yog tus muaj paj hlwb thiab tus muaj siab muaj ntsws mloog ces yeej paub hais tias tus no hais lus yog mus rau kis no lawm. Tsis paub hais tias lus phem lus zoo thiab lus zoo li cas tiam sis nej mloog tau lawm. Muaj ib nrab lam tuaj tso lus rau hauv YouTube no kuv saib tas ces nej ho mus caum saib mas cov neeg ntawd yog neeg uas tsis muaj paj hlwb, neeg lwj neeg liam na. Neeg tsis yog ib co neeg paub kuv paim xa hem mloog na. Qhov twg yog hais rau ntua yus yav thiab lawv lub tod ces lub ntawd lom zem tshaj. Txhua yam nyob hauv kuv muaj qee qhov kuv mus saib ces yog lus ua dog ua dig Hmoob mas tsis muaj dab tsi ua ces tus noog paj kws no xwb los twb muab tso rau hauv, tiam sis tus neeg phem neeg zoo loj xov saib. Daim nyuag nqaij noj ntawm lub phaj xwb los nws hais tias qab kawg no los loj xov mus saib. Thaum kuv pom nej lub tswv yim no ces cov Hmoob poob qab los Hmoob tseem tshuav cov neeg zoo no coob tshaj. Ces kuv twb yog tus poob qab thiab los kuv tsis kam caum lawm. Kuv zoo ib yam li lawv xwb. Ib tsoom kwv tij neej tsa, tham ntau me ntsis ces kuv yuav tham txog peb Hmoob tus cwj pwm. Tsis ntev xyoo 2000 los mus rau yav hauv peb Hmoob tseem ruam ruam nrog kuv, kuv tsis yog tus ntse. Cov ntse yog cov tsawg, cov ruam li kuv no yog cov coob. Peb Hmoob muaj kev sib hlub tseem muaj kev ntau. Thaum 2000 los mus rau tom qab los mus txog 2020 no, peb Hmoob nyuam qhuav sib tham tau tom toj siab, muab tus foos thiab daim duab nyob tom toj siab, xa tsis tau lub pim thiab rab qau rau leej twg saib. Kuv hais ntawm no ntag na, peb poob nyiaj los nws tseem poob txawv, kev sib cav sib ceg los tseem txawv. Thaum ntawd tham xov tooj, tus muaj nyuam qhuav tham tau lub xov tooj hu tau thiab tham tau xwb. Tus neeg txom nyem twb tsis tau muaj na, kuv yog ib tug txom nyem nyob hauv. Kuv hais tias kuv yog tus muaj no los zoo nkaus li kuv yog tus khav, kuv yog ib tug txom nyem nyob hauv tus txom nyem hauv. Tiam sis kuv pom cov duab tom toj siab, kuv tus no duab tom toj siab tsis muaj 10 daim los muaj peb daim. Cov ntxhais paub kuv thiab kuv paub lawv tsis muaj 10 leej los muaj peb leeg. Peb tsis tau tso duab liab qab rau leej twg saib, rau qhov toj siab mas txhua leej txhua tus pom. Dhau los mus rau 2013 14 mus rau 2020 no, tom toj siab cov txom nyem ho mus ntsauv, cov muaj tsis ntsauv lawm hauv toj siab na. Kuv tsis paub tias tam sim no tom toj siab kuv tsis mus xyuas lawm xyov lub toj siab ntawd tuag los tseem nyob. Tam sim no peb los tham cov xov tooj pom duab no ua rau peb nkauj muam nraug nus tu siab tag, kwv tij tu siab tag, yawm yij yawm dab tu siab tag. Qhov tsis khuam xa los xa kiag mus rau, qhov twb yuav muaj plaub los yus ua kom lawv qhuas qhuas yus, tsis hais kev sib ntaus sib nrig, tsis hais kev noj kev nyob los ntawm cov xov tooj pom duab no. Kuv ntseeg tau hais tias nej txhua tus sib ntxub txhua tus, yog 97 leej sib ntxub tas lawm na, tshuav peb leeg xwb thiaj tseem sib hlub xwb. Los ntawm lub xov tooj no ua kwv tij neej tsa phiv tag, koj taug xaiv rau tus pem, tus pem taug xaiv rau tus tod, tus tod qhia tus nrad ces xov tooj taug xaiv ces yeeb ncuab nyob lub xov tooj, tu siab txhua tus, sib ntxub txhua tus, tsis hais xeem Hmoob twg li os. Raws kuv hnov thiab raws kuv paub ces nej yeej ntsib tej no tag. Ces thaum li no lub xov tooj no yog ib lub uas kuv tus poj niam muab kuv tus poj niam ob ceg rau koj pom thaum mus ua hauj lwm tom company, noj mov ua ke, sib tham lub xov tooj pom duab, sau ntawv sib saib sib xyuas hauv, sib teem sib aim rau tom tej kev, sib teem sib aim rau tom tej vau thiab. Ib tsoom kwv tij neej tsa, thaum zoo li no ces kev sib ntxub sib ntxaug nyob lub teb chaws ntawm nej nyob es ntxov ntxov qias neeg thiab ntxov ntxov sib ntxub ntau tshaj qhov qub lawm. Ho paub hais tias muaj tej niam mos ab nraug mos ab nyob rau ntuj qub qab, ho paub mus nrhiav, tom qab no nrhiav tau los muaj, nrhiav tsis tau los muaj, ua rau teb chaws thuam, muab ua nkauj hais rau hauv YouTube. Ib tsoom kwv tij neej tsa, puas muaj tiag los dag, kuv ntxub los yog tiag? Peb tsoom Hmoob mas li muaj ib nrab mas liam tiag tiag. Nej ua tub zoo mloog, muaj peb lub teb chaws mas liam tshaj plaws. Lub teb chaws twg thiab lub teb chaws twg nej mas mus tshawb nej, peb lub teb chaws mas sib ceg tshaj plaws, liam tshaj plaws, khav theeb tshaj plaws nyob hauv YouTube. Kuv tsis tau hais tias lub teb chaws twg, kuv tias peb lub teb chaws. Cov liam thiab tab sis mas tseem siv nyog thiab tseem tham ma das. Muaj peb lub teb chaws mas liam tiag tiag, sib ceg tiag tiag, khav theeb tiag tiag nyob hauv YouTube. Muab duab txuas tuaj mus dag nyiaj, cov pub thaub meb thaub tsis paub ho xa mus rau, tom qab no sawv tsov rog yeeb ncuab, sawv tsov rog quav dev. Thaum sawv rog quav dev teb chaws ho nrog nej paub nej pom, ho nrog nej saib nej xyuas. Kuv tsis thuam nej tab sis zoo saib kawg yom. Kuv tsis thuam nej tab sis zoo ntsia kawg yom. Lwm tus muab nej tus cwj pwm thiab muab nej lub qe coj los mus tso rau hauv YouTube, puas mob nej? Ces kuv ntsia ntshe mob kawg nkaus thiab ntshe zoo mloog kawg nkaus na. Tsis hais ua nkauj ces los hais lus ces ua paj huam ces los, poj niam los ua paj huam ces, cov txiv neej los ua paj huam ces, zoo nyob kawg yom. Ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob, los ntawm txoj me kev lawv xa tej lub niag dub nciab los dawb paug nrhab ua npaum tej niag maum taus tuaj rau nej los, nej qhuas kawg nej xa kiag mus npog nkaus na. Tsis hais xa tej rab niag nplawm ntiav, tsis muaj poj niam, tawv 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 tsa nqug ces, qhov tawv tawv tsa nqug rau nej na tsis muaj poj niam os. Nqhis dhau lawm ces xav tias nej mus txog ces tsab ntawd yuav tshum nej ces cov niag pog laus tias sim neej no maum nyuj laus yuav tau mus noj zaub mos, heev nyuj laus yuav tau mus noj zaub mos, tus niag maum nyuj laus yuav tau mus ntxo tus niag kaus ntsuag xyoob, ntshe yuav tsis paub nti li ntag, nto txog hmo los ntshe rab niag nrov npeeg no yog. Hnub no teb chaws paub hais tias zoo li cas. Kuv tseem hnov ib tug muam los yog ib tug niam tsev no hais li ntawd mas nws kuj muaj txiv lawm thiab. Kuv xav muab cov niag twm hle hle tawv coj los cem piv rau niag mus twm, cov niag twm yuav tuag, niag twm lwj kas. Tiam sis nws nyob lub teb chaws ntawm nej nyob thiab. Kuv xav tias muaj tej no los xav mas ub, Hmoob liam tiag tiag, liam tiag tiag. Kuv tej lus no kuv tuaj hais no kuv tsuas hais rau Hmoob xwb. Koj tsis muaj cai hais tias yog hais koj na. Vam thiab cia siab hais tias txawj xav ces nyias paub nyias nplawv ntiab mas. Ua li Nom Pov hais cov lus no mas xav zoo mas tsis tas leej twg kom yus noj tshuaj, yus noj yus tshuaj yus tuag yus dog yus dig li ntawd, tuag lwj tuag liam li. Es tus kab mob tuag lwj tuag liam no los txog, tus kab mob no xav los tuag rau cov neeg liam tiam sis mas kab mob tsis paub ces los xav tuag rau cov neeg zoo. Li no xwb, sawv daws nyob zoo.